Solchahte bung 7. Stephen kihonna thusei. Chang 1. Chuin thempu chungnung chun, Hiche thuho hi hinam, ati. Chang 2. Chuin Stephen in, Sopite le pate, ngaiyun, ipului u Haran khoa achen, masanga Mesopotamia gama aum laijin, loupi Pathen ahenga akilah in ajah a. Chang 3. Nagama konin, chule na inkoho lah a konin, kipatdoh in, keiman kavetsah ding gama hungin, ati. Chang 4. Chutah in ama Chaldea gama konin ahungdoh in, Haran a achengtan ahi. Chuin hia kon chun apa thi nungin, Pathen in, tua nachennau hiche gama achonlutsah tai. Chang 5. Ahin, chua chun akengto ngapna kham jong mun alo ding apepoi. Ahivang chun, ama le anunga asonho geiya alo dinguva kapeh ding ahi, tin chapa aneilou lai peh chun athutep tan ahi. Chang 6. Chuin Pathen in hiti hin thu aseiye, asonho chu hetlou gama pem ding, chule amahon soh a aloilut dingu, chule kum 400 jen kinomsahna anei dingu ahi. Chang 7. Chule asohchannateu vaipi chu keiman athu katan ding, chuche joule hung potdoh uva hiche kom muna hi keima eihou dingu ahi, ati. Chang 8. Chuin kitepna chepten thu apen. Chuin chutichun Abraham in Isaac ahingin, ani get nin achep atanin. Chuin Isaac chun Jacob ahingin, Jacob in pului 12 chu ahingin ahi. Chang 9. Chuin pului ho chun Joseph chunga thangset abolun, Egypt gama ajoh mangun, ahinla Pathen in ama chu aumpin. Chang 10. Chuin agimgentheina jousea konin ahuhdoh in, Egypt lengpa Pharaoh angsunga lungsetna le chihna apen. Chuin aman Egypt gam chunga le ama insung jouse chunga gamvaipon apansah tai. 11. Chuin Egypt gamsung jouse le Canaan gama kel alhan, gentheina chungnung tah alhungin ahile, ipului teuvin neh ding amu tapouvin ahi. 12. Ahivangin Jacob chun Egypt gama an neh aume ti ajah jah in, iputeu chu amasapen in agasoldoh e. 13. Chuin aniveina in Joseph chun asopite chu akihetdoh sah tan ahile, Joseph nam chu Pharaoh hetchen in aumtai. 14. Chuin Joseph in mi asolin apa le a inkote abonchan mi 75 chu ama henglama agakousah tai. 15. Chuin Jacob Egypt lama achesuh in, chuin athitan, iputeu jong athitauve. 16. Chuin alongu chu Shechem a apo galkaiyun, Abraham in aman dangka apeh a, Shechem a Hamor chapate hoa kona achoh lhan a chun alupsah tauve. 17. Chuin Pathen in Abraham athutep chu aguilhun aphat alhin konin, miho chu Egypt gama apungun atamcheh jengui. 18. Joseph hephalou leng chomkhat Egypt gam chunga avaipoh gei chun. 19. Ama chun ivaiyu doha themin abolin, iputeu, ipateu chu achasenu ahinlouna dingin apaidoh dingun heltah in abol jengin ahi. 20. Hichelai chun Mosi apengin ahile, Pathen a dingin ahoi lheh jengin, apa ina lha 3 avah un. 21. Chuin akoidoh phat un Pharaoh chanun akilah doh in achapa dingin akivah tan ahi. 22. Chuin Mosi chu Egypt miho chihna le themna jouse ahilun, chuin ama chu athu le thilbol in thahat tah ahitai. 23. Chuin ama chu akum 40 alhin konin, asopiho Israelte chu gavil ding alunga aumtan ahi. 24. Chuin alah uva khat alam louhela bolgenthei thoh amun ahile ahuhin, bolgenthei thohpa phu chu alan Egypt mipa chu avolih tai. 25. Aman Pathen in ama khutna amaho ahuhdoh chu asopiho chun, henah tau, ati ahin, amahon la ahepouve. 26. Chuin ajingin alah uva mi ni akidalin ahile, ama ahenguva agachen, suhcham ding agon, Vo mi teni, nangni sopicha nahiu chu, ibola nangho le nangho ahilouva nakibolto u ham, ati. 27. Ahivangin aheng akom ahilouva bolpa chun ama chu asondoh in, keiho chunga vaipo le thutana koi ham natunga? 28. Janhia Egypt mipa natha banga chu tha dinga neigot ham, ati. 29. Hiche ati chu chun Mosi ajamin Midian gama apemin hikoma chun chapa ni ahinge. 30. Chuin kum 40 alhin phatnin Sinai mol gamthima vantilin hamboh a meikongin akimusah in, 31. Chuin Mosin hichu amun athilmu chu kidang asan, chuin agavechen dingin agache naijin ahile, chua chun Pakai o ahung gingin, 32. Keima napute napate Pathen, Abraham Pathen, Isaac Pathen, Jacob Pathen kahi, ati. Mosi akihothot jengin avengam tapoi. 33. Chuin Pakai chun ajah a, nakenga konin nakengchot chu suhlhan, ijeh inem itile nadinna mun chu muntheng ahi. 34. Egypt gama um kamite hesoh genthei chentah in kamun, apenu kajan, ahuhdoh dinguva hung kumlha kahi. Tun hungin nangma Egypt gama solinge, ati. 35. Hiche Mosi, keiho chunga vaipo le thutana koi ham natunga, tia aledoh patah u chu, Pathen in hamboh a akimusah vantil chu akithopin asemin, vaipo le huhdoh hikop dingin asoltan ahi. 36. Hichepa chun Egypt gama chule twikhanglen san le gamthip a kum 40 sungin thil kidang dang le melchihna abolin amaho chu apuidoh tai. 37. Pathen in nangho dinga nasopiteu lah a kona keima tobang themgao khat asohdohsah ding ahi, tia Israel chate jah a seiya hiche Mosi chu ahi. 38. Sinai mola ajah a thu seiya vantil chutoh, chule iputeu ipateu toh gamthip gama houbunga umkhoma chule eiho pehson dinga hinna thu mua ama chu ahi. 39. Iputeu ipateuvin ama thua nun ding chu anom hih un, ama asondoh un, Egypt lama alung u aheijun. 40. Aaron jah a eilamkai dingu pathen ho neisempeh un. Ijeh inem itile Egypt gama kona eipuidoh uva Mosi la hoiya itia ahi kahepouve, atiuve. 41. Chuin amahon hiche pet chun bongnou lim asemun, milim houna ding chun gan athat un, amaho khut sema chun athanom un ahitauve. 42. Hijeh chun Pathen in akihei mangsanin vanjanelpi hou dingin amaho chu alhatai. Vo Israelte, gamthip gama chu kum 40 sunga sa kitha le ganlhah a keima neihou jiuvem? 43. Nanghon Molok ponbuh le pathen Rephan ahsi hou dinga alim nasemu napole ji bouvui. Hijeh a chu keiman nangho Babylon kal lampeh a katolmang ding nahiuve, tia kisei bang chu ahi. 44. Alim kigon namu bang bang u chun houbuh san, tia Mosi hilpah thupeh dungjuiya kisa hettohsahna houbuh chu gamthip gama chu iputeu, ipateuvin ananeiyu ahi. 45 Chujouvin iputeu, ipateu le Joshuan hichu aneison peh un, iputeu, ipateu masang sanga Pathen in anodoh ho, vaipi ho gam alo laiyu chun apolut peh un, David nikho lai geijin aumin. 46 Ama chun Pathen mitmun deina amun, Jacob Pathen umna ding athumin. 47 Ahinla in chu Solomon in asahpeh jobouve. 48 Ahijeng vangin chungnungpen chu khutna kisa chun achengpoi, themgaovin. 49 Pakaiyin van katouna ahin, lei kakengphang ngapna ahi. Itobang in neisahpeh ding ham? Kacholngahna mun hoikom ham? 50 Thil jouse hi aboncha kakhut sem hilou ham ati, tia sei banga chu. 51 Nangho milouchalte ho, lungsung le natan loute ho, nanghon aimatih chanin Lhagao Theng nadoudal jingui. Naputeu napateu bol bang chun nangho nabolui. 52 Themgao koipen chu naputeu napateuvin abolset lou um am? Chondihtah hung ding thusei masaho athat gamun, tun amatah chu amatsah le athatnin nangho napangui. 53 Chule vantil thupeh ahi tia nalahsonu danthu chu nanitpouve ati. Stephen songa aselih u. 54 Chuin thu chucheng ajah tah un, alungchang kikaldoh abang jengun, aha agoikhumun ahi. 55 Ahivangin ama Lhagao Theng adimsenin vanlam ave aven ahile, Pathen loupi le Pathen khut jeh lama Jesu adin chu amun. 56 Veuvin, vanho akihona Pathen khut jeh lama Mihem Chapa adin kamui, ati. 57 Ahivangin amaho hattah in a-aosot jengun, akol asimun thakhat tah in anouvin. 58 Chuin khopam lama anodoh un, songin asep tauve. Ahettoh ho chun Saul atiu gollhang khat kengkhophang koma apon chengseu akoiyun ahi. 59 Chutia chu amahon Stephen songa asepet tah u chun, ama ataovin, Pakai Jesu, kalhagao lan, ati. 60 Chuin adilsun hattah in asamin, Pakai, hiche chonsetna hi amaho minin sun hih in, ati. Chuin hiche chu aseijin, a-imudam heltai. Pathen in athu ngailha ho jouse a dingin phatthei eiboh peh tauhen.